Nyob zoo ib tsoom saib, hmo no lub sij hawm li ntawm 7 teev ua ntej peb mus noj mov los rov qab yuav los pw ntawm peb lub tsev so no. Kuj los txog ntawm no, qhov liab pem no txav mus mus los los pem no ces yog li no kuv kuj ho tau muab nws cov dab los yees tseg rau peb saib hais tias qhov xwm txheej no yog ua cas. Lub sij hawm peb los txog ntawm lub tsev so no peb ntsia kiag rau pem roob, ua li cas pom ntsa paug ntsa paug li no. Kuv xav tias yog cov ntsa ntsa li no, peb tej niam tej txiv, tej pog tej yawg ib txwm qhia rau peb hais tias zoo li no ces yog dab ntxaug lawm ntag. Peb ib tsoom saib, peb ho nrog ntsia saib ho puas yog, rau qhov nws muaj ib lub qhov muag txav txav mus mus los los, ho ob lub qhov muag nram no yog ob lub doj fais xwb na, nrug tsis deb ntawm peb qhov chaw nyob peb qhov chaw so los yog tias nrug tsis deb ntawm nim no Nplog lub tsev thaj tsam li ntawm 20 tawm mev xwb. Xyov yog ua li cas, peb ntsia qhov pem no mas nws yeej tsis yog li ntawm doj fais lawm na, peb ntsia pem no ces yeej yog li hais tias taws tsau los yog hais tias xyov yog ua li cas nws yeej tawm zoo no ne. Nej puas pom nws zoo li ntawd? Cov doj fais mas nws ci ntsa ntsa no, tiam sis qhov pem ces nws zoo li no ces peb txhais tau tias nws yog dab ntxaug lawm ntag.